Platinum Jubilee celebration we are celebrating. So that means with our expertise, knowledge, we have to think. And Rubber Board, we are actually very established institutions. We are Our Tripura Tribal Areas Autonomous District Council office. Training. Belai hambai, joto electronic media naitongnai joto takhuk tei bukhuk songno. Last month o chini TTAADC office o chwng invite khaikha Rubber Board ni chairman Doctor Sawarji no. Bo chini madam song bo thangjak, oroni joint director, nini executive director, oro Rubber Board ni joto karjokorta rok thangkha. Hingkhe borok bai chwng discussion khlaikha, prai adha ghonta moto discussion khailaikha. Chwng borok bai kok salaimani bisingtwi ADC amchaio 82% rubber producer tongo, haiphano borokni sothik dam mayani bagwi chwng borokno sakha, chwng twma khaima, nirok chwngno twma help khaima. Hingkhe Rubber Board ni chairman Doctor Sawarji tei oroni chini madams rok, borok belai interest wngmani bagwino chwngno sakha je noni ADC ni hoite bo kaisa mohai khai mano, training ni opportunity nai mano hai hwnwi sakha. Hingkhe chwng tini 15 number trainer ni bagwi chwng select khaikha. Borok jotono minimum qualification graduate, borok 3 mas ni bagwi certificate course training rwnai o jaga o Agartala o Rubber Board o. Borok 2 sapta tongnai, boni pore 10 sapta Kerala ni Kottayam o borok thangnai. Thangwi borok training khai phainai, kaham khe siwi phainai, borok ulo entrepreneur wng phainai, je rubber no twiwi bahai khe chwng teibo quality maintain khaima, tei tola ni simi saka level jora rubber growers tongnai rokno bahai khe sara Tripura ni chini Tiprasa rokno chwng Rubber Board ni through twi chwng awareness khai manai, siroi manai, borokni right valuation bahai khe manai, quality bahai khe maintain khainai, borok thungno swrwngwi phainai. Hingkhe hani bagwino tini chwng oro jaga chenglaikha, chini joto Rubber Board ni adhikarik rok tongo, chini borom gwnang EM bo tongo, chini CEO bo tongo, chini EORD bo tongo. Omo hai khe chwng tini rubber training ni certificate course ni bagwi tini starting khaijakha Rubber Board o. Ang borokno belai khe hambai rwo chini Tiprasa rokno opportunity rwmani bagwi. Khorok bwswk? Total 15 jona borokno chwng select khaikha, borok chini bagwi vacancy narwkmani, phiyaba baksa sak hamya wngwi tini 11 jona tini attend khlaikha. Khwnani bising borok phainai, omo hai khobor mankha. Oro tongmani khe bebak no free? Oro tongmani jotono free, Rubber Board no thung manage khainai, Kerala o thangoni borokno oroni simi Kolkata jora borok by train thangnai. Boni pore Kolkata ni simi Kottayam hwnkhe borok air, tamo swnai flight bai thangnai, omo hai khe bebosta khaijak.